Tere tulemast siis SkyVault Community veebinarile. Et täna siis räägime jälle lahti kõik sammud, mida meil on vaja teha selleks, et saavutada edu siin selles firmas ja millele peaks siis kõige rohkem tähelepanu pöörama. Et täna räägin mina siis teile sellisest dubleerimisest, mida võib-olla No nii, jälle väikesed sellised üllatused, et viskas mind süsteemist välja, aga et vaatame, kuidas me saame siis selle webinari tehtud. Et räägin teile siis dubleerimise sammud lahti, et tundub täna teeme seda jälle kiirtempos. Et vaatame hästi kiiresti läbi, et mina siis Heli Tennosar, ise olen partner aastast 2016 ja räägin teile lihtsatest sammudest, mis siis edu peavaksid tooma, kui te neid järgite. Kõige esimene samm on eesmärgid paika panna, otsused vastu võtta, et te soovite informatsiooni jagada, sest SkyVault Community on väga äge transport, minu selja taga on siin näha, mis meid tulevikus siis ees ootab ja ma väga soovitan kõikidele inimestele sellest osa siis saada. Kindlasti on vaja teha oma kontaktidest nimekiri, aega planeerida, vaatame ka kuidas kohtumistele kutsuda, räägin selle läbi. Ja esitluste tegemise ka lühidalt siis annan nõu ja räägin siis Nii, mina jälle tagasi, et räägin siis teile juhendamisest ja räägin siis teile ka vastuväidetega tegelemisest. Nii et soovitan teil siis kenasti kuulata ja tähele panna, et nii hästi kui te saate, sest tundub, et täna on jälle see päev, kus me saame 30 sekundit tööd teha ja ta lülitab meid jälle liinilt välja see süsteem. Esimene tähtis asi on siis teha oma välimuse eest kõike paremat ja sälimus korda sättida. Et kui te teete kohtumisi, püüdke siis olla viisakalt riides, hästi keha puhtuse eest hoolitseda. Ja võib-olla siis olen soovitanud ka, et selline mida vähem lõhnasid lisada endale peale on selline hea märksõna, et võimalikult neutraalne siis olla. Et meie oleme firma visiitkaart ja väga tähtis on siis see, kuidas me välja näeme. Inimesed võtavad. Nii, olen siis jälle tagasi. Esmamulje siis tähtis. Nii, süsteem, mille järgi eesmärke võiks sätida, on smart süsteem ehk nutikas süsteem. S võiks tähendada siis selget, konkreetset, võtate vastu otsuse, et kellega te tööle tahate hakata, kuna alustate, mis moodi see peaks välja nägema, räägite oma mentoriga selle kõik läbi ja panete omale sellised kindlad plaanid paika. M-täht tähendab siin süsteemis seda, et see on mõõdetav, kuna meil on siin partnerluse all siis marketing plaan, siis selle järgi on väga hea tegutseda ja mõõta,
et kõige sellisem juba arvestatav staatus, mis siin saavutada võiks, on liidri staatus. See tähendab, et teil on endal investeering tehtud $200 ja teil on süsteemis kolm inimest, kes on teinud investeeringu vähemalt $200, aga kogu süsteemis peaks olema kokku. Nii, mina jälle tagasi. Kogu süsteemis peaks olema siis investeeringuid tehtud vähemalt 2000 eest. Nüüd A tähendab aktuaalset, atraktiivset, ehk siis see peaks teie jaoks tähendama seda, et te mõtlete läbi, mis teid kõige enam köidab selle firma juures ja mis on see, miks te siin soovite toimetada ja informatsiooni jagada. Et teil peab endal olema hästi suur huvi, ja see oma miks üles leitud, miks te seda informatsiooni jagada soovite. Minu jaoks see miks on hästi lihtne. See firma toimetab selle nimel, et maailma paremaks muuta, ökoloogilist jalajälge paremaks teha. Ja see transport ise on siis fossiilkütuse vaba ja teisel tasandil, ehk siis maapinda jääb hästi palju alles. Ja minu jaoks oli see hästi oluline, et ohutus on ka tagatud inimest. Nii, jälle tagasi siis, jah. Et A-täht oli siis meil aktuaalne, atraktiivne. Teie jaoks see hästi tähtis, miks te siin siis olete. R-täht on reaalselt saavutatav. Ehk siis kõik eesmärgid, mis te endale sätite ülesse, kõik eesmärgid, mis te panete, võiksid olla siis teie jaoks ajaliselt reaalselt saavutatavad ka. Et ei paneks siis nii, et järgmisel nädalal on siis kõige kõrgem eesmärk, mida siin karjääriredelil saavutada võimalik on Sky Expert. Et ei säti siis endale näiteks nii, et Sky Expert on juba järgmisel nädalal. Selleks, et sinna jõuda, on väga palju tööd vaja teha. Et isegi minul ei ole see õnnestunud, et mina olen hetkel veel top ekspert, mis on küll aste madalam, aga sellegi poolest on siin taga hästi palju tööd. Nii et pigem siis samm haaval, nii nagu see karjääriredel meile välja pakub, ongi mõistlik liikuda ja me nii, mentoriga siis läbi rääkida, et mis need täpsed sammud võiksid olla, millise aja jooksul. Et temal on juba kogemus ees, saate tema käest head nõu. Ja tõhtäht ehk viimane ongi täpsustatud ajakava. Ja see tähendabki seda, et te panete siis ajaliselt paika kõik oma tegevused ja eesmärgid. Et tegevusi on vaja planeerida, siis on fookus paigas. Ja teil on endal oluliselt lihtsam liikuda. Üks võimalus, kuidas tegevusi planeerida, on aja kasutamine loomulikult, aga panna paika siis esimesed sellised eesmärgid igapäevased, kuni siis 5-10 aastat pikaajalised eesmärgid. Et minu jaoks on hästi oluline alati see, et mul oleks ka igapäevane tegevus paigas, et ma tean, kellele, kuidas ma helistan, ehk siis hästi oluline on see, et ma teaksin, millal mul mingid kohtumised on ja minu planeeritud tegevus,
et see võiks siis olla igapäevaselt paigas. Plaan nädalaks on hea teha reedeti, reede õhtul, et siis on nädala kokkuvõte ka, mis meil tehtud ja saab kenasti kirja panna, mida teha järgmisel nädalal ja siis ei ole pühapäeval seda uue nädala stressi juba. Et see on ka teadlaste poolt selline soovitus. Ühe kuu plaan võiks olla, poole aasta plaan võiks olla, isegi vahepeal võiks olla 3 kuu plaan, ehk 1 kuu, 3 kuud, 6 kuud, aasta, siis 5 aastat ja isegi 10 aastat võiks siis olla selline eesmärk paigas. Et see on mitmetine mõtlemine, et te annate endale teada, kuhu te soovite liikuda ka. Et see on hästi oluline, et need eesmärgid oleksid meil lahti kirjutatud. Ja selleks on väga hea võimalus. Meil on välja töötatud dubleerimise mapp. Nii, selles dubleerimise mapis on siis kõik lihtsad sammud, mis toovad edu ja siin on hästi mõnusalt kõik võimalik kirja panna. See sama tabel, mis siin eestel on siin kirjas ja saate sisse kirjutada. Plus siin on veel, kuidas aega planeerida sellised väikesed nupukesed juhendid, kuidas siin läinud on minu esimene kuu. Ja kõik muud, ütleme isegi telefoni helistamise, telefoni kõnede reeglid on siin olemas täiesti mõnusalt ja järel meetmed, et järel töö kohta on ka siin kirjutatud. Et ma väga soovitan endale need soetada, et me jagame neid praegu täiesti tasuta ja küsige Eve ja Raivo Stenmani käest ja Mihkel Liivakandi ja minu käest neid mappe. Et need on hästi head abimehed teile. Loomulikult võite te siis igapäevasteks. Mulle meeldib siin mapis olev tegevuste nimekiri ja selle tegevuste nimekirja võib-olla eelis ongi see, et hästi lühidalt on sul kõik silma ees. Et sa saad panna näiteks number 1 alla kirja, et kohtumistele kutsumine või webinarile kutsumine ja siis sa saad panna kuupäevad nagu selles mõttes nädala päevade kaupa. Saad panna kirja kas esmaspäeval, teisipäeval või neljapäeval helistad sa näiteks 10 oma tuttavale ja kutsuta siis veebinarile. Et oletame, et tahad leppida kokku Mariga veebinarile kutsumist esmaspäeval 10, siis sa kirjutadki 10 peale, kirjutad Mari ja taha kirjutad sinna number 1. Et kõik tegevused, mida sa soovid teha, saad panna ise oma nummerdatud järjekorda, neid on siin 12, mis on üsna piisav. Ja saab siis seda tabelit kasutada ja siis on kõik. Ja kui tabel on silma all, siis on hästi lihtne endale kõiki ülevaadet saada. Võib loomulikult kasutada ka Google kalendrit, seal on ka hästi lihtne ümber tõsta asju ja tegutseda, et kes on hästi internetipõhised inimesed. Nüüd isiklik võrgustik on hästi oluline, need on kõik need kontaktid, mis meil on, nendega me hakkamegi tööle kõikide meie kontaktidega ja me hakkame neile siis informatsiooni jagama. Selleks oleks vaja siis koostada nimekiri. Ja võiks siis olla esimese, teise ja kolmanda ringi kontaktid. Esimene ring need, kes kohe pähe tulevad, teise ringi kirjutamisel kasutate abi sotsiaalmeediast,
kõik meilid võtate appi, mobiiltelefoni, mälu, mida teil sinna sisestatud kontaktid on, sotsiaalmeedia, Telegram, võib-olla Instagram, kõik need TikTokid, meil on hästi palju Facebook. Et jah, Facebook ja kõik sellised kohad, mis meil on abiks, sealt saame me siis kontakte juurde ja kolmanda ringi kontaktid on kõik täiesti uued inimesed teie elus. Need ka kindlasti lisage, alati küsige inimese kontakte, kui te saate tuttavaks, sest teie jaoks võib see uus inimene olla potentsiaalne äripartner. Nüüd kui meil on kontaktid kirjas, siis mis me nendega teha saame? Oleks vaja süsteemi. Et me saaksime neid kutsuda kusagile, ja me tahame ju infot jagada, et saaksime kutsuda osalema siis webinaril, et me teeme eestikeelseid webinare ka, mis ongi tehnoloogia tutvustus ja uued uudised, 2x6 eesti keeles, 2x6 inglise keeles, ja mina teen siis dubleerimise webinari, kus ma siis neid samme lahti räägin, et millele peaks tähelepanu pöörama, samuti 2x6 õhtuti kell 7. Et esimene samm olekski siis inimene kutsuda. No nii, kindlasti osalege webinaridel ise ka. Et oleks siis teil ka ülevaade, et kes teie inimestest siin webinaril siis osales. Ja kui siis te olete webinaril näinud, et keegi oli, siis kindlasti võtke nende inimestega pärast ühendust ka ja küsige, kuidas siis webinar meeldis ja kas on veel küsimusi. Ehk siis see järeltöö on ka hästi oluline. Ja kui inimestel on siis küsimusi ja võib juhtuda, et ei oska ka teinekord vastata, siis hankige endale selline raamat, 100 küsimus, 100 vastust, eesti keeles täiesti olemas, populaarsed küsimused, vastatud siis Anatoli Junitski enda poolt ja eesti keelte tõlgitud. Et seda raamatu, kes teile soovitan, nii, et mina kasutan seda siis hästi, hästi palju just selleks, et anda inimestele lugeda, et nad saaksid ise otsida vastuseid, kui neile mingid küsimused tekivad ja siin on hästi palju informatsiooni, just tehnoloogilist informatsiooni, nii et väga soovitan. Ja neljas samm oleks siis kaasata süsteemi, kui inimene huvi tunneb või siis tekitada huvi veel juurde ja tuua inimene siis partneriks või siis investoriks. Et see on süsteem, mille alusel võiksid siis inimesed tööle hakata ja selline süsteemi järgimine kindlasti viib edasi ja toob teile boonuste näol sissetulekut ka. Nüüd, kuidas kohtumistele kutsuda? Hästi kerge on seda teha telefoni teel. Täna enam see pole nii keeruline, kui see võib-olla varem oli, et siin pandeemia ajal kõik karjusid kasutama nii telefoni kui Zoomi, kui kui siis erinevaid keskkondi ja kuidas siis telefonikõnet teha, et pange endale eesmärk paika, mille pärast te helistate ja siis pange endale kirja stsenaarium, kuidas te räägite. Et kõne ei pea olema alati üliideaalne,
lihtsalt , et teil oleks paberi peal kirjas märksõnad , millest te rääkida soovite , et kui on näiteks kohtumistele kutsumine , et siis kuidas te seda teete . et kindlasti alati tutvustage ennast ja küsige , kas inimesel , kellele te helistate , on üldse aega rääkida , et see on väga-väga-väga oluline . ja enne , kui te üldse helistama hakkate , looge endale meeleolu , et hea sellise tunde ja hea tujuga helistamine on kuulda sind siis ka teie potentsiaalsele partnerile teisel pool ja suure tõenäosusega ta küsib , et no mis sind siis nii . nii see keskkond ei sõbrusta minuga praegu üldse , muudkui viskab mind välja , aga märkige ära siis teemalõigud , kui te olete terve loo valmis endale kirjutanud , sest maha lugedes võib tekkida küll selline olukord , kus te kõlate robotlikult . et olge siis professionaal , ärge maha lugege või kui te maha loete , siis hästi palju harjutage . Kui te ka närveerite , see on okei okay. , alguses on kõikidel selline närv sees  rääkige hästi rahuliku tempoga ja kõne ajal võite siis naeratada , sest see on ka kuulda ja inimene kuuleb teie häälest ära teie tuju , ütleme siis niimoodi . nii et proovige siis võimalikult selline vaba olla ja vabalt rääkida ja vabalt kõnelda . et võidakse teile loomulikult ka ei öelda või tänan , ei soovi või isegi ka jämedamalt vastata  ärge siis ära ehmatage , ärge solvuge . sest te võite endale öelda , et võimalik , et te helistasite valel ajal ja sellel inimesel lihtsalt ei olnud aega ja siis ta oli võib-olla närvis mingi teise töö tegemisega ja te helistasite ja ta võttis vastu teadmata , mida te soovite ja kui tal oli paha tuju , siis ta valas selle teie peale näiteks välja . et mina alati soovitan tänada  ja öelda , et toredat päeva teile , sest me kunagi ei tea , kuna me selle inimesega uuesti kohtume ja siis olete teie nii-öelda võitja rollis , sest teie olete olnud intelligentne ja viisakas inimene ja lõpetanud kõne viisakalt ning teisse see inimene , kellele te helistasite , suhtub oluliselt lugupidavamalt ja võimalik , et järgmine kord ta tunneb ennast ka nagu natukene halvasti ja ütleb , et ma tahaks väga kuulda , mida sa mulle rääkida tahtsid , mul lihtsalt oli sellel päeval . nii et lõpetage siis oma kõne sellegipoolest viisakalt , isegi kui te ei vastuse saate  nüüd harjutage oma kõne tegemist , eriti hea , kui teil on mõni sõber , kellega koos harjutada , sest siis ta saab teile igasuguseid vingerpusse mängida või siis oma pereliige ja hästi tihti on tulnud ka need sõbrad ja pereliikmed partneriteks . aga kui nüüd harjutamine on keeruline , ei ole kedagi võtta , kellega koos seda teha , siis kasutage tänapäeva tehnoloogiat , kasutage lindistamist , videode tegemist , hääl lindistamist , sest siis te näete oma neid parasiitliigutusi ja parasiitsõnu kuulete . et teinekord meil on sõnu , mida me kordame niimoodi , et me ise tähelegi ei pane ja on ka liigutusi , mis teile võib-olla endale ei meeldi ja siis te saate kenasti nad endalt välja harjutada . nii et kasutage seda salvestamise võimalust ja sellega . sellega te saate oma kõne
kõne , et ka harjutada just lihvida võimalikult heaks . Nüüd kuulake alati tähelepanelikult ka oma vestluspartnerit . Jätke meelde , et mitte ainult teie sõnum , mida te edastada tahate , pole ainus , vaid et sellest peaks välja kujunema justkui nagu dialoog . Et teie ka kuulate , mis teie vestluspartneril öelda on . aga kui te räägite , siis sellegipoolest rääkige sellise energilise tooniga , et hääles oleks siis entusiasmi , sest entusiasm hääles on kaasahaarav ja inimene kindlasti teisel pool mõtleb , et mis asi see on , millest ta nii suure elevusega räägib . nii et püüdke siis olla hästi selline entusiastlik . ehk siis kokkuvõtvalt võiks kõne välja näha nii , et te pöördute õige inimese poole , küsite , kas on hetk aega rääkida , tutvustate ennast , viskate võib-olla mõne väikse nalja . et kõne eesmärk siis lühidalt , millega seoses te helistate , ärge väga pikalt seletage , pigem andke niimoodi kergelt teada , öelge , et pärast siis , kui kokku saame , räägin sulle pikemalt . ja kui läheb siis küsimusteks , vastusteks , siis püüa jõuda oma soovitud eesmärgini . alati jäta õhkkond , et kõik on täiesti selline , et inimene ei pea osalema , kui ta ei taha , et keegi kedagi ei sunni ja vastavalt olukorrale püüa siis kõne lõpetada , et kui see on siis veebinarile kutsumine , siis püüa inimese käest see jah sõna saada . kui see on kokkusaamine , et siis oleks kindel kuupäev ja kellaaeg paigas . et see on sinu kõne eesmärk siis . nüüd alati lõpevad igasugused vestlused , kui need on müügivestlused , kliendipoolse otsusega . siis kindlasti paku ka äri , et kes ei küsi äri kohta , see ei saa olla edukas , et meil oli siin just alles juttu sellest , et kuidas inimesed asju teevad , et kas nad teevad oma tööd nagu äri või nad teevad oma tööd nagu hobi . et siis äri eest tavaliselt makstakse , Skyworld Community on väga helde , maksab väga hästi oma partneritele boonuseid . Kui seda tehakse aga nagu hobi , siis hobide eest tavaliselt tasutakse ise , ehk siis tuleb peale maksta . et see on selline võib-olla natukene nali , aga üldiselt peab see paika , et kui sa teed tõsiselt oma asju , siis tuleb sul ka sissetulek . nii et kui te alustate , küsige oma kliendi käest alati peale info jagamist . kuidas teile meie projekt meeldis , mis teie tähelepanu kõige enam tõmbas ? arutage need läbi , mis olid ägedad asjad , just juhtige tähelepanu sellele , et kõik , mis oleks tore , tuleks . no nii , see on juba päris põnev , see on juba nagu väljakutse , ma ütleks selle peale . 10 punkti skaalal hinnake siis koos temaga , et kus kohas tema oma huviga asub . et see on kasulik nii talle kui teile , siis ta näeb , et kui palju ta kuskil on , et kas oleks vaja infot juurde anda ja teie ka teate , et kui palju ta huvitatud on , et kui ta ütleb , et ta on ühe peal , siis saate uurida , et kas on veel infot , mida jagada  ja kui ta ütleb , et siis teda ka ei huvita , siis teinekord on mõistlik edasi liikuda , et ei pea kõiki inimesi , kes teie kontaktide listis on , kindlasti partneriteks saama . et võib-olla ta lihtsalt tahab investor olla , et paku talle siis investeerimise võimalust .
aga kui ta ütleb, et tema huvi on seitsme peal, siis sa tead, et ta on huvitatud, et kindlasti siis minge oma küsimustega edasi, et mida talle veel juurde on. Et mida talle veel juurde siis infona anda, et tal huvi veel rohkem tõuseks. Ja kui nüüd puututab see siis partnerluse poolt, siis võite küsida, kui palju see summa on, mis ta kuus teenida soovib ja kui palju aega ta on selle summa teenimiseks nõus panustama. Püüdke jätta need summad mõistlikuse piiridesse, et 1000-2000 esimesel koostöökuul on võimalik täiesti endale teenida. Nii et see võiks olla siis kas 1000 või 2000. Ja kui palju aega ta on nõus siis panustama koos teiega. Et kindlasti pakkuge see variant välja, et teie aitate teda ja kui palju siis aega ta on nõus panustama. Ja pakkuge talle ka see, et kui teie olete nõus panustama 10 tundi nädalas järgmised pool aastat, kas siis tema on ka nõus panustama sama palju, et saada siis soovitud sissetulekut. Et siis te näitate sellist tugevat toetust enda poolt ja inimene mõtleb, et kui tal on Et kas me registreerime siis veebikabinetti kohe ära ja valime paketi välja või siis teeme enne kõigepealt partnerlusleppe. Et neid variante on võimalik erinevaid seal valida, aga kabinetti registreerimine oleks siis päris esimene samm. Aidake tal siis seda teha. Kui nüüd tegu on siis investoriks tulemisega, et näete, et sellest inimesest saab investor, siis ka suunake sellistele küsimustega teda, et ta vastaks jah, sest meil siin on järelmaksupaketid, on võimalik ka ühekordse investeeringuna tasuta selle eest ja küsigegi siis pigem niimoodi, et kas me lepime kokku järelmaksupaketis või te soovite selle korraga välja maksta. Et siis inimene hakkab mõtlema, et kumma ta valib, et ei jää seda, et ma üldse ei taha. Ja pakkuge alati partnerlust, et kui te olete kabinetti registreerinud, siis kindlasti uurige, kas teeme pakku. Et kindlasti uurige, kas teeme paketi enne ära või siis teeme hoopis partnerlusleppe enne, et kui inimene soovib ka äriga liituda. Et ärge jätke seda siis tegemata. Nüüd vastu väite, et kui keegi ütleb, et see on minu jaoks liiga kallis, siis mina noogutan alati kaasa, ütlen, et muidugi kõik asjad meil siin lähevad ainult kallimaks, aga et mul on hea võimalus sulle näidata. Et meil on siin sellised võimalused, et on võimalik $50 kaupa makstes saada endale siis ka pakett võtta, ehk siis see on jõukohane praktiliselt kõigile. Et pole siin sellist võimalustki, et keegi saaks öelda, et see on mingeid ülemõistuse tuhanded. Et siin on kõik tehtud kõikidele inimestele suht mõistlikult kätte saadavaks. Kui nüüd inimene ütleb, et pole raha, et nii palju investeerida, siis ma kindlasti näitan ära partnerluse poole, sest siin on väga super võimalus boonuseid teenida. Et kui te toote firmasse investori, siis firma maksab teile boonust selle eest, et kui investor näiteks tuleb sisse 1000 paketiga, siis teile makstakse boonust 15% esimesel liinil ja teile tulevad boonustena siis
$150 tuleb siis teie boonuskontole ja seda raha te saate kasutada oma paketi eest maksmiseks või te saate siis kasutada seda raha pangakontole väljakandmiseks. Nii et teil on need võimalused olemas, et saada siis raha, et mida investeerida. Nüüd kui soovitakse läbi arutada oma kolleegi sõbra abikaasaga, siis ka see on täiesti arvestatavalt õige. Kindlasti tuleb pereringis läbi arutada, kindlasti leppige järgmine kohtumine koos abikaasaga kokku ja näidake kõik võimalused ära, mis... Ja mina näitan, mis on firma juba saavutanud, näitan ära kindlasti videod, näitan ära, et meil on Ökotehnopark Marina Korkas, näitan ära, et meil on innovatsioonikeskus Sarjas ja toon kõik need filmina nagu videona välja, sest ma olen ise seal käinud ja võt selle imelise transportiga juba ka sõita saanud, nii et kõik on meil olemas, et ei ole midagi leiutamise algjärgus. Kui keegi ütleb, et see on püramiidskeem, siis mulle see väga meeldib tavaliselt, sest siis ma saan öelda, et kas te teate, mis on püramiidskeem ja mõni isegi teab, aga püramiidskeem on see, kus ei ole ei tooteid ega teenuseid ja firmast lihtsalt liigutatakse raha, keegi paneb raha sisse, keegi võtab raha välja ja lõpuks see süsteem kukub kokku. Aga siin on olemas nii teenused kui tooted. Tooted on juba välja arendatud. Tooted on juba välja arendatud. Meil on olemas unibussid, sertifitseeritud. Nii siis põhjamaa transportina kui juba ka troopilise transportina ja väljatöötamisel on siis kiirrung ja praegu on väga aktiivne töö ka kaubatranspordile nii konteinervedu kui väikesed konteinerid. Need meil tulevad mõlemad nii kaubatransporditeenus kui reisijate veoteenus, ehk siis tegu ei ole püramiidskeemiga, et väga lihtne on ümber lükata. Nüüd esitlused. Kindlasti valmistage ette lühike esitlus, pikk esitlus. Minule meeldib lühikest esitlust teha selle kataloogiga, mis on jälle vabalt saadaval. Küsige jälle meie käest. Meil on olemas, siin on selline tavaline põhiinfo olemas. Saate näidata pilte, saate näidata tehnoloogia kohta. Kõik on siin... Ja selle kataloogiga saab siis teha 15 minutilist sellist esitlust, mis on hästi lihtne kiire esitlus. Pika esitluse jaoks on meil partnerite partnerluse kabinetis, tähendab meie kabinetis partnerluse all olemas slaidid. Iga slaidi juures on eestikeelne tekst ka, mida seal rääkida. Saate ise endale PowerPointi kokku panna ja teha siis pika esitluse umbes 45 minutit. Õpi siis tegema kõike hästi soravalt. Esialgu võiks teha koos mentoriga 5 esitlust. Niimoodi, et 2 tükki teeb mentor. Teie vaatate pealt, teete märkmeid. Kolmanda teete pool ja pool. Valite omale juba sellised osad, mis teile tunduvad jõukohased. Ja 2 viimast esitlust teete iseseisvalt. Mentor vaatab, annab teile tagasiside, mis läks hästi ja mida saab paremini teha. Nii et... Niimoodi võiks siis see esialgu välja näha ja edasi saate siis juba täiesti ise see.
Näidake siis kliendile, et investeerimine projekti on arukas ja oluline. Tooge välja, et meil on väga tähtis ennast tuvastada, et meil kuna tegu on aktsiatega, siis tuleb meil verifitseerida, et kõik on väga usaldusväärne, pangad töövad meiega koostööd ja kuna see transport on siis tuleviku transport, et siis on väga, väga tõesti arukas sellest osa saada. Kindlasti esitage küsimus, mille pärast kliendile võiks siis see projekt tunduda atraktiivne, et kas tema tahab siis tulevikus saavutada seda, et ta jätab ökoloogilise jalajälje või ta tahab olla esimesena sellise ägeda transporti välja arendamise juures või ta tahab siis tulevikus saada dividende, mis käib ka aktsiate juurde. Too välja kindlasti paketide eelised, näita, mis on meil soodsad paketid, kindlasti näita. No nii, et kindlasti näidake ka arenguetappe. Meil on siis plaanis 15 arenguetappi ja me oleme siis peaaegu 14. juures, ehk väga palju enam jäänud ei ole, et oleme üsna lõpusirgel juba. Ja aidake siis, kui inimesel on huvi avada tal kabinet, kabineti avamine, toonitage alati seda ka, on täiesti tasuta. Alati on aega mõtlemiseks, seal ringi vaatamiseks. Mina oma klientidele tegin kabinetid ära, ütlesin, minge lugege uudiseid. Uudised on seal kronoloogilises järjestuses, uuemad enne, vanemad pärast, et nad said ise tutvuda, vaadata, pakette vaadata, et meil inimene soovib ise süveneda, ise vaadata ja siis välja valida. Et antke talle see võimalus. Meil on olemas ka reklaammaterjale erinevaid, brosüüre, pastakaid, just neid buklette erinevaid, seda sama saab. Et võtke siis endale midagigi firma logoga, et mida siis näidata, et need kataloogid on väga head, mida siis kasutada värviliste piltidega. Ja kui lubasite inimesele mingeid materjale saata või temaga ühendust võtta, siis kindlasti pidage nendest lubadustest kinni, sest et kui äripartner lubab midagi, siis ta seda ka teeb. Nii et olge siis hästi, hästi kindlad ja õige aegsed oma tegutsemisel. Edu toob siis kiire järel suhtlus, see on statistika, mis on teadlaste poolt antud ja see põhineb sellele, et päev pärast info kuulmist inimene on selle info sees umbes 70% ulatuses, ehk ta mäletab sellest, mis räägiti päris palju. Ja 10 päeva pärast on see väga väike osa, mida ta mäletab, sest igapäevased tegemised viivad siis meid. Et ärge laske oma klientidel maha jahtuda ja hoidke kindlasti ühendust ning andke inimestele informatsiooni, kui nad midagi soovivad teada ja kui te ise juhuslikult veel ei tea, siis öelge, et te uurite kiiresti selle neile välja. Mina tänan teid osalemast, tänan teid kannatlikkuse eest, et ma vaatan siin inimesed on päris kannatlikud, ma väga tänan teid. Ja järgmised webinarid on siis 12.07 tehnoloogiatutvustus ja dubleerimine on siis 21.07. Ja mina soovin teile kaunist suve jätku ja olge siis mõnusad, jagage informatsiooni, sest see on seda väärt.
ütlen teile käsi südamel , siin lähiajal on muutumas väga ägedaks see Skyway tehnoloogia ja igapäevaselt võime teda varsti ilmselt näha ringi vuramas . kõike kaunist teile ja kohtumiseni juba 21. juulil kell 7 õhtul .